Glas, maen nhw'n disgwyl y croesiad gan Sgorio. Peniad pwysig ac yna'r ergyd! Nerthol gan Ciaran Lewis. Ychydig dros y bar, bollten ganddo fe o ymyl y cwrt Cosby. A dyna'r gorau ni wedi gweld gan yr Adar Gleision. Shepherd at Rhys. Rhys allan i'r asgell, dyma Wilson. Wilson yn torri tu fewn, bel yn cael ei tharo lawr. Syrthio'n garedig i Shepherd. Hanner cyfle i Shepherd, mae'n cael y bel yn ôl, mae'n ergydio eto! A mae Pennock yn arbed yn dda. Y tro cyntaf mae'r gôl geidwad ifanc yn gorfod gwneud arbediad. Ac mi oedd e'n y fan ar lle i dderbyn ail gynnig, Corey Shepherd. Cynta'r ail hanner i Hwlffordd daflu bel mewn i'r cwrt Cosby. Sgorio mewn at y postyn agosaf, mae Jordan Davies yno, ac yna Lewis yn taro'r bar! Ciaran Lewis, mor anlwcus i'r tîm cartre. Bollten gan Lewis, fe sy'n casglu eto. Mae'n mynd o bell, bel yn cael ei tharo lawr. Cyfnod da fan hyn i'r tîm cartre ar ddechrau'r ail hanner. Wilson, yn edrych am gyfle i groesi, mae e'n gwneud hynny y gyffyrddiad ar y postyn pella. A mae allan am gig gol. Ond y gorau ni wedi gweld o Hwlffordd drwy'r noson. A popeth yn deillio o gic rydd Sgorio yn y lle cynta. Sei gyffyrddiad cynta yn cyrraedd Jordan Davies. Davies rownd y gornel i ryddhau Lewis. Lewis at Cysau! Cysau mewn y cwrt Cosby! O, mae'n arbediad rhyfeddol gan Alex Pennock. Ond mi oedd yna drosedd ar Twrei Cysau i gyfraniad cynta o fewn munud i ddod i'r maes. A mae Twrei Cysau wedi ennill gic o'r smotyn. Y dorf yn tyweli. Williams yn erbyn Pennock. A mae Pennock yn arbed yn wirthiol. Y chwaraewyr i gyd yn mynd tuag at Pennock. Oedd hi ddim y gic gorau gan Danny Williams. Pennock yn taflu hunan i'r dde. Fe nath e arbed yn wreiddiol o gynnig Cysau. Ac yn arbed eto o gynnig Danny Williams. Shepherd allan i'r dde. Y bas tu fewn at Lewis. Lewis, dyma Jordan Davies. Davies fe geith e ail gyfle. Ond yn codi'r bêl dros y trawst. A chyfle eiraidd arall yn diflannu i'r Adar Gleision. I ben yn ei ddwylo Jordan Davies.